invité, Thomas Langlois. Merci d'être là. Thomas qui n'habite même pas à Montréal, il vient de Québec. J'ai toujours un problème. J'aime tellement de l'inviter, quelqu'un qui prend le bus pour venir à Vivement Poésie pour 7-8 minutes de lecture. Vous vous imaginez? Québec-Montréal, aller-retour. Oui, j'ai connu Thomas ici au Medley, quand il avait gagné le concours d'université en slam, en spectacle 2016. Et puis le Medley était partenaire, tu avais eu la salle gratuitement avec tes amis. J'étais en bas en train de prendre une bière, et puis la gérante m'a dit, Fulgence, tu montes, il y a du slam là-haut. C'est comme ça que j'ai fait la connaissance de Thomas. J'ai dit, mais tu habites Québec, je ne vais pas t'inviter pour 7-8 minutes de lecture, quand même, sans déconner. Il dit, non, tu m'invites, je viens. Alors, de temps en temps, il fait le déplacement à Montréal, Québec-Montréal, pour venir passer un dimanche après-midi avec nous. Merci beaucoup. Qu'est-ce qu'il dit? Il dit, sa poésie, c'est une paire de ciseaux ouverts et il court avec. Il dit, sa poésie est une arme blanche qui fait tant bien que mal et qui s'amuse à retourner contre et pour les autres et pour et contre soi-même. Comme lui-même, il aime la poésie qui naît d'un mouvement amoral et cru. Voilà. Il vient de gagner encore, là, dernièrement, Slam Québec 2017. C'est bien ça. Harry Mosquilleux. Et puis deuxième slameur du monde. Hein. Il a gagné Slam Québec et deuxième slameur du monde. Merci beaucoup Thomas. On l'accueille chaleureusement, mesdames et messieurs. Joyeux Noël, ho, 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 well, y'a ben des belles bébelles, ben pimpantes, et puis ben emballées dans le papier bulle, les plaines grimpantes qui s'élèvent dans les rues de Québec, c'est de l'action-réaction, des klaxons agressants, y'a rien que ça! Un jargon de klaxon qui claque sans cesse. Chaque son d'exhaust s'aspire à son exaspération. Et le cœur qu'on casse et de la rancœur qu'on sécrète. On se craque, on se crinque et calisse qu'on sacre. On se consacre au magasinage jusqu'à ce que Gaga pinaise. On s'égare dans le gaspillage, une samba de pillage. Année est longue, on est Noël. C'est une arnaque, piège nous sur le parvis de l'église. On brandit le best-seller de George Orwell comme une Bible à pile, puis on implore nos odieux de la consommation. Accordons-nous notre haine de ce jour, comme nous l'accordons aussi à ceux qui nous ont enfoncés. Puis on prie pour la Barbie barbare, dernier cri, on prie, puis on se prive de vivre, on prie, puis on péripétie, on périt, puis c'est pas si pire de prier dans notre resplendissant clivage. Comme une bande sans visage, on est le maquillage qui dégèle la face de Québec. On soigne le long des buildings jusqu'aux égouttements des soupirs, puis on épouse l'imposture. Depuis les balbutiements de l'humanité, tout peuple est animal, tout peuple est cannibale. Hannibal adhère des miennes, mon amère indienne. Je réécris l'histoire. Il enfonce ma fleur de lys dans l'œsophage et la siphonne comme on siphonne dans une paille empaillée, païenne paumée aux pommettes payantes. Gaspillé, tasse payé, dépouillé, t'es pillé, t'es pogné, périmé, épuré, t'es pyrien, t'es pion, brémange. Ton souvenir par la bouche de tes enfants, Pocahontas. Oui, ils nient leur sein. Mes médias vomissent, puis nos poussins obèses boivent ta culture comme une gorgée de coke dans une tasse. Oui, nient leur sang. Alors danse pour moi. Le Wendigo a
Winnebago danse entre les conifères de béton dont les épines paraboliques crèvent les manches. Le Wendigo volant de dans sa vanité en costard cravate, c'est canine carnivore avaré, savonneuse fanatique, je suis le Wendigo caucase, le peuple affamé de l'autre peuple, et l'heure est venue de jouer à chasser ma Pocahontas. Cours. Pauvre ta culture, pauvre, déchanté, bouche, plus tu résistes, plus ton poison fera courir dans tes veines les touristes, loup raciste, le martèlement, leur stupidité, pour clouer, pour d'abord dériver de ta dignité. Et moi-même, je suis juste un autre Wendigo. Un autre logo diplômé plugué à une grande forêt de Wendigo à gogo et dans mon abdomen ballonné, je suis enceinte de toi. Je vais finir par t'accoucher, toute blanche et bleue, toute stéréotypée, toute Pocahontas, son tasse, mais rassure-toi, ma culture se fait aussi lentement digérée par un plus grand Wendigogo. Un Wendigogo à la panse immense, invulnérable, à ma souffrance indolore, et pourtant caché derrière une mince feuille d'érable, sur chaque $20. Le Wendigo Canada, terre de nos envieux, digère, et je le sens même plus. Moi-même, je digère les Premières Nations, je les sens plus. Toi, tu digères mes propos, tu réagis, les sens-tu vraiment? De notre cannibalisme ethnique, tout ce qui me reste au fond de la gorge, l'arrière-goût lointain de la honte. Yeah! T'es parti aussi vite que t'es arrivé. Bon, regarde, laisse faire, tu vois bien que je chante comme une casserole, là. Je veux juste te dire que la vie est fucked up. Fucked up! Comme un tabarnak de parc d'attractions. Regarde-nous, toute la gang pactée, à regarder le carnaval passer. Puis après le vacarme, la plupart vaquent avec leurs saccades au par saccades. De partout, ça repart par vagues dans chaque direction, dans ce carrousel d'interaction. Nos rencontres font ce qu'on est, font qu'on sent complet, comblé. On se rend compte qu'on compte, donc on s'emboîte à cœur résolu. Il faut trinquer à ça, parce que la vie va vite. On se faufile dans le fil, on virevolte en virevant, vivement vivre en virement interaxe. Ce thorax, c'est une boîte à musique atroce, un roman assis de mes cicatrices, tressé en paysage de visage rongé par l'oubli, c'est exactrice. Je m'en rends compte, sans rencontre, une tresse de zigzag triste, une tragédie banale de notre trajet de vie au final, c'est que ça qui reste. Et t'es parti aussi vite que t'es arrivé. On t'a balancé comme un avion de papier. Parce qu'on est la ballerine de nos vies, on spin, puis on finit sa civière lessivée après cette valse si vide que nos faces si fières de se voir falsifier applaudissent du bout des lèvres. Mais tout ce qui reste de ces caresses de lèvres égarées, c'est qu'un récit de qui réussit le mieux à crosser son cœur et on siffle tout comme des bouilloires en carence de s'aimer car on circule sans cohérence, sans cette carré en rond, circule dans cet écœurant cirque humain, encore assis dans ce carrosse ivre, nos corps assistent à ce carrousel corrosif et toute notre vie, on la gaspille à puter nos avions de papier puis le pire, c'est que c'est ça qui est beau. Une chance que la vie est fucked up, une chance que t'es parti aussi vite que t'es arrivé, qu'on t'a balancé comme un avion de papier. Reste juste la berceuse que je t'aurais jamais chantée. Parce que là, c'est des années après l'avortement que je réalise que j'aurais donc voulu t'avoir tellement. T'étais un super beau crash d'avion de papier qui sifflait dans le bouilloire de ta mère. T'étais un crise de bel accident de nos corps à corps de 17 ans. Ta mère puis moi, on sifflait de t'aimer au monde. Nous aussi, on était deux bouilloires en carence de s'aimer, mais comme tellement contaminés par l'organigramme des normes monochromes de notre monogamie, on était juste trop flot, trop maganés pour savoir comment aimer notre gamine.
Mais après avoir passé des nuits blanches à te plier puis te replier dans tout ce que t'aurais pu être comme origami, c'est rendu adulte que je réalise qu'au fin fond de tout, j'aurais tellement eu besoin que t'as fucked up ma vie. À cette heure, j'ai juste hâte que tu te recrashes encore sans préavis puis que tu reviennes aussi vite que t'es parti. Fait qu'en attendant le retour de notre avion de papier, je pratique la berceuse que j'essaie de te composer, mais dont l'air est pas encore clair. Mais un jour, j'espère être père. Je vais te la chanter. Merci.